Нуриев. О-хо-хо! Шацкий! Игорь Шацкий! Айтас! Шац, держись, будем надеяться, что Игорь выручит. О-ха-ха! Вот это да! Шацкий тағы да қайтарды мне. Есеп! Кеншілер... Ай, көзді қараңыз. Көзді қараңыз Шацкийдің. Тепті, қайтарды, қайтарды, тепті. Хорош, жарпа, Құтты болсын, Ербол. Құтты болсын, қадірменді көрермендер. Шахтер конференция лигасындағы жорығын жалғастырады. Шацкий үшінші пенальтиді қайтарды Колос командасының және